អង្គុយចុះអង្គជំនួយព្រះប្រកាសបន្តក៏ចំណើការនីតិវិធីសំណាកាសំណាកានៅថ្ងៃនេះអង្គវិះធ្វើសំណាកាបន្តស្ដាប់លក្ខីកម្មសក្ស័យកាំងភីអ៊ីវបញ្ចប់ហើយនឹងបន្តមកអង្គជំនះនឹងធ្វើសំណាកាស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់របស់ភីគីឬសំណើសុំរបស់មេធាវីការពារក្តីលោកខៀវសំផនឯកសារ E420ហើយនឹងស្ដាប់នៅសក្ខីកម្មដើមរងរដ្ឋប្រនីដែលមានហាសនាម PTCP 236ហើយមុននឹងដំណើរការសំណាកាគឺអង្គជំនះសូមជម្រាបជូនដំណឹងដល់ភិក្ខុនៃរឿងក្តីទាំងអស់ថានៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសំណាកានៅថ្ងៃនេះហើយនឹងថ្ងៃបន្តទៀតដោយជាក្រុមយ៉ាសខុនដែលជាក្រុមជាតិលោកអវត្តមានដែលមូលហេតុគាត់មានបញ្ហាសុខភាពមិនអាចចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសំណាកានេះបានហើយដូចគ្នានេះដែរគឺលោកស្រីជាក្រុមខ្លូឌីហ្វេនដែលជាក្រុមអន្តរជាតិអវត្តមានដែលមូលហេតុគាត់មានធុរៈចាំបាច់តខ្លួនមិនអាចចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសំណាកានេះបានបន្ទាប់ពីយើងខ្ញុំពិគ្រោះពិភាក្សាយោបល់ជាមួយនឹងជាក្រុមនៃអង្គជំនះលទ្ធិដំបូងយើងសម្រេចតែងតាំងលោកជាក្រុមធូមនីដែលជាក្រុមបំរុងខាងពីគីជាតិជំនួសកន្លែងជាក្រុមយុវអត្តជាក្រុមយ៉ាសខនដែលអវត្តមានហើយរហូតដល់ពេលណាដែលជាក្រុមយ៉ាសខនមានវត្តមាននិងមានលទ្ធភាពអាចចូលរួមបំពេញការងារនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសកម្មការរបស់អង្គជំនះសាលាដំបូងវិញបានហើយដូចគ្នានេះដែរហើយជាក្រុមម៉ាក់ទីនក្រុមគីនជាក្រុមបំរុងអន្តរជាតិជំនួសកន្លែងជាក្រុមខ្លូឌីហ្វេនដែលអវត្តមានរហូតដល់ពេលណាដែលជាក្រុមខ្លូឌីហ្វេនមានវត្តមាននិងមានលទ្ធភាពអាចបំពេញការងារនៅក្នុងការចូលរួមកិច្ចដំណើរការសកម្មការរបស់សាលាដំបូងយើងវិញបានហើយការអនុវត្តនេះដោយយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន794នៃវិធានផ្ទៃក្នុងរបស់អង្គជំនះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាបញ្ញាជាស៊ីហួងលរីការអំពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភាគីនៅបុគ្គលនៃអង្គជំនះក៏អញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះកលំជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដែលឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទុកឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាសនាការនេះដែលលោកស្នាសុំលះបងសិតមានវត្តមាននៅក្នុងបន្ទុកសាសនាការដែលតលនៅថ្ងៃនេះវិក្កតលះបងសិតរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់កលាបញ្ជីរួចហើយសាក់សៃដែលត្រូវមកប្រុសខេកម្មបញ្ចប់នៅព្រឹកនេះគឺលោកកាំងកេអ៊ីហៅដូចលោកមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទុកសាសនាការនេះដើមមិនដឹងរបស់វេនីដែលត្រូវមកផ្ដល់ស្ថានភាពបន្ទាប់ទៀតមានហាសនាម PTCCP 236សូមអរគុណលោកប្រធានអរគុណកញ្ញាជាស៊ីហងជាដំបូងនេះអង្គជំនះសម្រាប់លើសំណើសុំរបស់ជួនជាប់ចោតនួនជាមុនសិនអង្គជំនះបានទទួលលិខិតសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមសកម្មភាពដែលផ្ដល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះរបស់ជួនជាប់ចោតនួនជាចូលថ្ងៃទី27ខែមិថុនាឆ្នាំ2016ដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាយអង្គុយយូរបានមិនអាយផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនឹងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃខាងមុខក៏មានប្រសិទ្ធភាពព្រមសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមនឹងមានវត្តមានដែលផ្ដល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី27ខែមិថុនាឆ្នាំ2016មេធាវីការពារក្តីរបស់ខ្លួនបានប្រាប់អំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបង់សិទ្ធនេះថាការលះបង់សិទ្ធនេះមិនអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធរបស់ខ្លួនក្នុងការកាត់ក្តីដោយយុត្តិធម៌ឬក៏សិទ្ធក្នុងការជំទាស់ទៅនឹងភ័ស្តុតាងក្នុងការដាក់បង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសកម្មភាពលើរូបខ្លួនឡើយបានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជំនួបចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជំនួបចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី27ខែមិថុនាឆ្នាំ2016បានកត់សម្គាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺចង្កេះជាប្រចាំនឹងអាចឈឺកាន់តែខ្លាំងបើអង្គុយយូរនឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីបន្ទប់មួយស្ថិតក្រោមសាលសកម្មការនេះផ្អែកលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន815នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជួនជប់ចោតនួនជាចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតក្រោមសាលសកម្មការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសកម្មភាពពេញមួយថ្ងៃនេះបកបីបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ជួបប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជួនជប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយក្នុងអំឡុងពេលនៃកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពសម្រាប់ថ្ងៃនេះហើយជាបន្តទៅនេះអង្គមេផ្ដល់ឬការជូនទៅសហមេធាវីការពារក្តីលោកនួនជាដើម្បីមានឱកាសបន្តការតាំងសំណួរនេះដល់ចំពោះសាក្សី
Thank you, Mr. President. Mr. Speaker, some Akon Lokatin, some Chibibsu, Lord Say Chow Kram, some Chibibsu, Picky, and Ohn looks at say. Khnyom nung to chap dam pi chumnoy dae khnyom pha pit ngai proha khnyom nung an oy lok sak sei sdam ampi sakai kam robos lok pi mun hai nung suor sumnu lok pi panha no khnyom ban banchop trong sakdei dok trong leik 13 what I will do is I will give you to no khnyom nung chun with aksa English 0 2 8 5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  2 8
So as I said last Thursday, I read to you an excerpt from your evidence that is E3/1578/0157/0552/0017/0552/0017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 /0
ឯកសារ E3 Same document shows that 160 children were transferred on the day to check. So in relation to that document, Mr. President, is it correct that you, at the time, were not personally aware of any of these events? អរគុណជំរាបប្រសាទលោកមេធាវីជំរាបប្រសាទលោកប្រធានឯកសារនេះការឆ្លើយរបស់ខ្ញុំនៅពេលសវនាការសំទោសនៅពេលសម័យស៊ើបអង្កេតវាច្បាស់លាស់ណាស់ហើយបានន័យថាខ្ញុំមិនបដិសេធសភាពការនេះទេទទួលស្គាល់តែឯកសារនេះអត់តែដំណើរការថ្ងៃនោះខ្ញុំមិនបានដឹងទេឬក៏ថាខ្ញុំមិនចង់ចាំប៉ុណ្្នឹងទេត្រង់គឺខ្ញុំមិនបានដឹងទេជាគោលការណ៍ដែលគេមានហើយគេអនុវត្តតាមភារកិច្ចរបស់គេគឺមិនហោហើយនឹងមិនហុយMr. Witness, let me follow up on this. លោកសាក់សីខ្ញុំនឹងសួរបន្តពីបញ្ហានេះហើយនឹងសួរពី EON ដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹង What was supposed to happen to children? ដែលត្រូវកើតឡើងចំពោះកុមាររបស់កម្មាភិបាលដែលត្រូវបានគេចាប់ខ្លួនយកមកឃុំនៅស-21 លោកប្រធានខ្ញុំសូមអនុញ្ញាត to show បង្ហាញ the witness
testimony of a female cadre, former combatant, or at least a woman whose testimony is laid down in E3/7633. The relevant Khmer page where I will start is 0005 2 4 3 0. In English, 0086 3 5 9 9 So, Mr. Witness, this woman who testified to this again said the following question. While you were working at Sting Bakku, what was your main work? The daily work Yes, in that same document, Khmer EON 0005 2 4 3 3 English. She talks about chairman of the place that she worked. And further down on Khmer page 0086 3 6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 
phnom pinh kal no chang ko tha pinit meul pho tang dal khom an chun lok sdam ne ko tha kot ban nyei ampi tha kot ban meul kuma robos kamaphibal dal trou ke ban chap khluon ne prei so ta ne che avai dal lok ban dang ne pel samai noh dal te sa teng ban ton lai top chuen lok តាមញ្ញរអន្តជាតិអឺ To add that question to my former question, Mr. Witness, this female speaks about Stung Baku. What is Stung Baku? Stung Baku is a place where the people are.
Mr. Witness, I would like to read the excerpts that you'll be able to follow along with us. អរគុណជំនាញភាសាលោកប្រធានសំណួររបស់មេធាវីលោកទីណេះលោកទីនោះខ្ញុំពិបាកតាមដូច្នេះឥឡូវលោកយកឯកសារនឹងហើយលោកអានតំពាល់ណាឬក៏មិនយកឯកសារនេះទេលោកសួរខ្ញុំថាបាគូនឹងស្អីអានឹងខ្ញុំជំនាញបានអានឹងនិយាយគ្នាឲ្យច្បាស់ណាយកឯកសារនេះឬក៏អានឲ្យសពគ្រប់ឲ្យបានយើងដឹងទាំងអស់គ្នាហើយសុំលោកសួររឿងមួយលោកសួរ มันบัดกึดเอกสารสู้ถ้าบากูจะใส่อันนั้นខ្ញុំជំនាញបានលោកសាស្ត្រស្រីឆ្លើយថានៅលោកស្គាល់បាគូទេហើយបាគូជាទីកន្លែងណាហើយមានការពាក់ព័ន្ធយ៉ាងម៉េចដែរជាមួយនឹងមន្ទីរសន្តិសុខស.26អគុណបាគូពីដើមយើងខំទៅតាំងនៅមុនខែ10 1903ដល់ក្រោយមកខាងប្រមុខ103បងពីនកាត់យោវិញខ្ញុំបកលជូនកាត់វិញដល់ក្រោយមកអង្គភាពនេះទៅសមរភូមិអស់ទៅគេប្រកល់បាគូមកឲ្យខ្ញុំវិញដូច្នេះបាគូនេះមិនមែននៅក្នុងដៃសម27លហូតចប់ចុងកាប់ដើមទេប្រហែលជានៅចុងឆ្នាំ1906ចិត្តសិបពិលបានមកដល់សម27វិញបាគូនឹងមានមន្តតិចណាស់ឯចំណែកទីតាំងរបស់មុតហុយ រួចនៅឆ្ងាយពីបាគូកន្លែងនឹងខ្ញុំអត់ស្គាល់ទេនេះគឺច្បាស់លាស់យ៉ាងនេះពីបញ្ហាបាគូ ពីការមើលកុមារដែលពុកម្ដាយរបស់គេនៅត្រូវបានគេចោទថាមានជាប់នឹងនេការពីរបបមុនសំណួរខ្ញុំខ្ញុំសួរភ្ជាប់ពីសំណួរពីមុនទៅលោកសាស្ត្រីថាតើលោកដឹងឬទេថាមានកន្លែងផ្សេងទៀតអាចជាព្រៃសឬក៏កន្លែងផ្សេងដែលមានរីដែលគេមើលកុមារ Il peut y avoir aussi des personnes qui ont été envoyées en rééducation. Il peut y avoir aussi des personnes qui ont été envoyées en rééducation.
ក៏មកទាំងពីរប្រភេទនេះມັນមានជោគវាសនាដូចគ្នាទេយើងបានស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីជាច្រើនរួចមកហើយថានៅពេលអ្នកណាម្នាក់ដែលត្រូវបានឃុំនៅសល់ 26 ត្រូវបានសម្លាប់ចោលហ្នឹងក្រុមគ្រួសារក៏គេសម្លាប់ដែរអញ្ចឹងវាមិនដូចករណីដែលអ្នកដែលត្រូវបានបញ្ជូនទៅអប់រំកែប្រែទេអញ្ចឹងលោកគួរតែបែងចែកឲ្យបានច្បាស់ត្រង់ចំណុចនេះ Let me just be very specific and refer to just listen to this She says that she's taking care of children. Quote, who were taken from their parents who have been accused of having connection with political tendencies in Phnom Penh. Can you give her reaction, please? If you want to look for the specific quote, Mr. Wittgen said it's Khmer 0052534. អរគុណជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធានក្នុងឯកសារនេះមានន័យមិនដូចគ្នាពីរច្បុកច្បល់នៅទំព័រ 330 អសំទោស 430 ខ្ញុំអានតែចុងនេះលេខចុង 3 ខ្ទង់គេដកយើងឲ្យទៅមើលកុមារចំលៀសពី 75 គេជំលៀសទៅគេដកម្ដាយនៅដោយខ្លួនហើយកូនកូនប្រមូលយកមកទុកនឹងគេប្រកល់កុមារ 70-80 នាក់ឲ្យយើងដូច្នេះក្នុងនៃនេះក្នុងនៃទំព័រ 430 គឺជនជំលៀសសូមបញ្ជាក់ថាគ្មានជនជំលៀសឯណាទៅចូលនៅព្រីសររបស់យើងខ្ញុំទេ សត្វតែពួកយុទ្ធជនយុទ្ធនារីដែលមានពិរុទ្ធភាពហើយដល់ក្រោយមកកូនកម្មាភិបាលយកទៅដាក់នឹងនងដូច្នេះបញ្ជាក់សក្តិកម្មនេះមិនច្បាស់មិនខុសហ្មងគ្មានអ្នកជំនាញណាចូលទៅព្រីសតឯងនឹងនិយាយគ្នាឲ្យច្បាស់តំបូងមានយុទ្ធជនយុទ្ធនារីដល់ក្រោយមកមានកម្មាភិបាលដែលមានកូនមានអីទៅជាមួយ ក៏គំរូមកតវត្តនេះវត្តនេះនេះបញ្ហាបានមីក្រូហ្វូនតប្រតប្រការមិនវាច្រឡំលោកនេះទៅគេបិទទៅអរគុណហើយដល់ទំព័រ 434 ឈ្មោះប៉ាន់អ្នកឲ្យសក្តិភាពនោះឈ្មោះប៉ាន់កុមារនឹងគេជំនឿដូចថា ម៉ែអើចប់នរនីការអ្វីអ្វីនៅភ្នំពេញនឹងណាគេដកម្ដាយទៅកុមារនឹងគេដកមកឯណេះដូច្នេះសក្តិកម្មត្រង់នេះមិនច្បាស់ទេមាននៃប៉ុនតណោតឬមួយពួកនេះជាពួកជនជំនាញឬមួយជាកម្មាភិបាលបដិវត្តន៍ដូច្នេះសក្តិកម្មនេះមិនច្បាស់លាស់ខ្ញុំសូមនិយាយថាសក្តិកម្មនេះមិនច្បាស់លាស់ Leave aside some Are you aware of the facilities at Praise Hall? Thank you, Mr. Witness. I will move on. I realize that you haven't seen the official DOJ list of the OCRJ. Potential
prisoners. គឺ ថា មាន អ្នក ទោស 15,100 អ្នក 101 អ្នក បាទ ចឹង គឺ ថា នៅ ក្នុង បញ្ជី នេះ we have identified យើង បាន កំណត់ អត្ត សញ្ញាណ គឺ ថា មាន 699 ជា បុគ្គល 699 នោះ ត្រូវ បាន ចុះ បញ្ជី ជា ប្រពន្ធ របស់ កម្មាភិបាល about 4.63% បាទ ប្រហែល ជា 1.63% នៃ ចំនួន សរុប គឺ ថា ក្នុង ក្រៅ ពី 669 នេះ គឺ ថា មាន 202 នាក់ គឺ ត្រូវ បាន គេ ចុះ បញ្ជី ថា ជា ប្រពន្ធ position either in the CPK or government. បាទ ជា ប្រពន្ធ បាន ដាក់ ថា ប្រពន្ធ របស់ ណា ទេ គឺ ថា ប្រហែល ជា 31% នៃ ចំនួន សរុប បាទ អញ្ចឹង គឺ ថា ប្រហែល ជា 5% នៃ អ្នក ទោស ដែល ត្រូវ គេ ចាប់ ខ្លួន ត្រូវ ថា អាច នឹង ជា ប្រពន្ធ របស់ ជា ថា អ្នក ដែល មាន ប្តី នឹង គឺ ថា តើ តួ លេខ ជា %នឹង វា ឆ្លោះ បញ្ចាំង ពី អ្វី ដែល លោក ចង់ ចាំ ដែរ ឬ ទេ លោក សាស្ត្រី Thank you, Mr. President. Now, Sapri, some Okunlo pretend him Kata made the week up yesterday. Soon, no more record. Say, doy, secretary strong report, mean Boklun, a clun yoke mop, even chino. I sat saying, I put out secretaries in Kate, man, Pontable, I sat by, I sat say, put out secretaries on tan, little too late, cheap Roy, that got that mop, and come from Trout. Made the week of paper, son, check him for Luchene, Wingata, contraband, Jim Top, Pontable, Sapri, Yat, will pay him in general. តែ ខ្ញុំ សូម សួរ ជា ទូ ទៅ វិញ បាទ What would be the percentage of females who had been who would have been arrested តើ ស្ត្រី ដែល ត្រូវ បាន ចាប់ ខ្លួន នោះ មាន %  ប៉ុន្មាន ថា អ្នក នឹង ជា អ្នក ដែល មាន ប្តី នោះ បើ ប្រៀប ធៀប ទៅ នឹង ចំនួន សរុប នៃ អ្នក ទោស មាន ប្រមាណ %  និយាយ ពី ស្ត្រី ដែល មាន ប្តី អរគុណជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធានតាំងពីថ្ងៃ31កក្កដាឆ្នាំ2012ដែលខ្ញុំចូលមកដល់អបតកនេះរហូតដល់ថ្ងៃ10មិនិមេសាឆ្នាំ2012ខ្ញុំអត់ទាន់ឃើញបញ្ជីមក10,000ផ្លាយអ្នកទេដែលយើងប្រើរហូតហូរហែមកគឺបញ្ជីមក10,200ដែលយើងបានឆ្លាក់នឹង ຈັ່ງໃສ່ຫຼາຍໃນຕົວສາຍໂດຍນັ້ນໂລກຍົກບັນຊີນີ້ມາໃຫ້ອັດຕະບັນຊີນັ້ນເອົາຄໍາຖືສະຖິຕິປະມານ 5%ក៏ពេលខ្ញុំមិនសួរសុំឲ្យលោកយល់ស្របទៅលើភាគរយជាក់ស្ដែងណាមួយទេប៉ុន្តែយើងនិយាយពីចំនួនភាគច្រើនគឺ5%នៃអ្នកទោស5%និងត្រូវបានចាប់ខ្លួនដោយសារតែខ្លួនមានប្តីឬក៏ប្តីជាប់នៅនឹងការហ្នឹងថាជាចំនួនហ្នឹងប៉ាន់ប្រមាណហ្នឹងអាចត្រឹមត្រូវទេថាមាន 5% Again, counsel is putting a conclusion to the witness. The evidence is simply of records the number of people who are identified as wives of. There's nothing in there that
tells us the number of people who actually were arrested because they were relatives. So I don't think counsel has a basis to put that percentage to the witness as the number of people who were arrested because they were relatives. He can only ask about the identification of people using the term wives of. What we're doing is the opposite of what the prosecution has been doing. The prosecution is using anecdotal evidence to establish a pattern. And I have simply looked at the full list, established how many prisoners had the title wives of, and we came up to that number. So it's totally transparent as to how I came to that number. So I think it is a different approach, but an acceptable approach is to the question of this witness. So my ultimate question, maximum 5% of the prisoners were arrested because of a family connection. Is that something that is in conformity with your recollection? I think it's an appropriate question. Mr. President, let me add one other thing. There are many other prisoners in the list who are identified as son of, daughter of, mother of, father of, even husband of. So there are many other people who are identified by other means of connection to people other than just wife of. And that is simply correct, because if you actually look to the Excel sheet, it's a very, very small number, much below this number. That is particularly what the prosecution is doing, making anecdotal evidence into something general. So again, I stand by the validity of this question. Fine, I'll move on, Mr. President. Let me go to excerpt 14, Mr. Witness. That is document E3/455, English 001-4991-3, Khmer 001-4-6674, French 001-4-99-38. Mr. Witness, in this excerpt, if you find it, I'll wait for you. It's excerpt 14. It says, and I quote you, it's about the blood taking of prisoners. You say, in Ritipan's film, and in the introductory submission of the co-prosecutors, I saw a demonstration on this matter, but I never authorized anyone to take blood. In E3/448, which is excerpt 15, English ERN 001-54912, Khmer 001-54928, French 001-54921. As I already said, I do not deny that blood has been taken from people. I did not see it myself. These two excerpts, Mr. Witness, are they correct? Mr. President, ហើយដល់ក្រោយមកបានវាឃើញទាំងមូលនៃបញ្ហានេះបូមឈាមពីពេលណាខ្ញុំអត់ចាំទេប៉ុ
ប៉ុន្តែអ្នកអនុញ្ញាតគឺខ្ញុំហើយនឹងបងសំសេនហើយដល់ក្រោយមកដល់បានការអនុញ្ញាតពីមេប៉ុណ្ណឹងមិត្តត្រីទៅតាក់ទងនឹងតៃសំយោស្អីស៊ីត្រាតរបស់គេមកបូមហើយដល់ក្រោយមកខាងមេប្រាប់ខ្ញុំថាមិត្តមើលណាប្រយ័ត្នដោយអាមេរ៉ូកាមេរ៉ូអីហ្នឹងដូច្នេះរឿងនេះវាទៅទាំងមូលគឺអញ្ចឹង เอาคําตําเมลคืออดปันเมลเด้ปีថ្ងៃหน้าខែหน้าเลือรูปหน้าខ្ញុំព្រិចហើយក៏ប៉ុន្តែមេហើយនឹងខ្ញុំគឺបងសិនហើយនឹងខ្ញុំណាក់គាត់ណែនាំមកខ្ញុំហើយកិច្ចតនាការដល់ក្រោយមកគេទៅរលូនរបស់គេរវាងមន្ត្រីប្រធានពេទ្យស.25ហើយនឹងមន្ត្រីប្រធានមន្ត្រីមន្ត្រីពេទ្យកៅពណ៌កៅ8នេះសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងព្រឹត្តិការណ៍ជាក់ស្ដែងអញ្ចឹង But just to be certain, it was in Ridley Palm's film that he first heard of this phenomenon of blood-taking prisoners, correct? Ridley Palm, it's all come there. Let me move to something that I would like to read to you. These are minutes of the standing committee meeting. I would like to show the witness an excerpt from these minutes. They are at Khmer page 00017158, English 00183372, French 00296166. With your leave, Mr. President, I would like to show this excerpt to the witness. So, Mr. Witness, these are minutes of a meeting. We collected the general public force to get more blood to save the lives of our fighters at the borders. If the issue could not be solved on the basis, it should be solved on Phnom Penh. We collected forces from offices, military, industries, and so on. There were more than 100,000 people living in Phnom Penh. We were able to collect blood from Representatives of the Ministry of Social Affairs. ជាការប្រជុំផ្នែកខាងក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងសុខាភិបាល
ắt miền rừng ít tẹt tông đằng sau mà phải mùi tê sau mà phải mùi về thật tuốt bình chía bí bằng bay rồi chết cam rồi dạ bong sầm sền được như này riêng anh vật chết sợ đáy về đi vật tây giang nát không bán được dễ ở hơi được như này riêng cách ca sừng cung mà cách nâng sọc hà bị bá chỉ riêng kê chống vô mặn đỏ Just to make sure if I understand, you were the chairman of a 2,000 plus combatant regiment. Were you ever approached in that capacity as chairman that your men were also requested to donate blood for the combatants that were needed? ສະຫຼາສົມឲ្យផ្ដល់ឈាមដែរដើម្បីយកឈាមនេះទៅជួយទៅដល់យុទ្ធជនទៅតាមព្រំដែនមានអញ្ចឹងទេអរគុណនៅវិសោមកភីមួយគ្មានការណែនាំពីបំបីរយចិត្តតាមរយៈបងសំសេនឲ្យខ្ញុំបូមឈាមពីយុទ្ធជនកម្មាភិបាលរបស់ខ្ញុំទេមានតែបូមឈាមពី Thank you, Mr. Witness. Let me move on to my next subject. But not having said for the completeness of the record, Mr. President, that in the list of 15,000 plus prisoners, 79 are identified as daughters of two prisoners, are identified as 61 as son of 26 Mr. Witness, please go to excerpt 16, that is E3/448, ERN English 001549.12, Khmer 001549.29, French 001549.22. You've repeated this testimony in court. You speak about Nguyen Chia ordering you to test medicines on victims. Is that a correct statement, Mr. Witness? But នេះគឺជាសក្ខីកម្មមួយដែលលោកបានឆ្លើយនេះគឺថាវាយ៉ាងដូចនេះមែនទេលោកសាស្ត្រី អរគុណ ខ្ញុំរៀបប្រសាសន៍លោកប្រធានប្រមាណថ្ងៃមុននេះខ្ញុំនិយាយទៀតពីរឿងបងនួនពូនួនឲ្យឆ្នាំខ្ញុំមកសាកពិសោធន៍ជាមួយអ្នកតូក្របឆ្នាំចំនួនប្រមាណខ្ញុំភ្លេចអស់ហើយប៉ុន្តែឯកសារនេះវាច្បាស់ 14 ដល់ 5 គ្រាប់ហើយឲ្យពិសោធន៍ 3 ថ្ងៃដូច្នេះរឿងរ៉ាវក្នុងនេះវាច្បាស់ជាងខ្ញុំនៅចាំព្រឹត្តិការណ៍នេះដូច្នេះខ្ញុំសូមយកឯកសារនេះជាឯកសារប្រកាសជាច្បាស់លាស់ជាង Now what puzzles me a bit Mr. Witness is the following. You said you replaced the powder with paracetamol. Did you save
prisoners. But on the other hand, you're responsible for executing all those prisoners. What made you change this powder with paracetamol all of a sudden? អរគុណជំរាបសួរលោកប្រធានការសួរបញ្ជាក់បែបនេះចៅក្រុមម៉ាសែលឡឺម៉ុងសួរបញ្ជាក់ខ្ញុំខ្ញុំបានឆ្លើយថាខ្ញុំមិនឲ្យដៃនេះវាទៅសម្រាប់មនុស្សដល់ទេអារឿងសមភីមួយនេះវាជាយន្តការកំតិចមនុស្សដែលគេបញ្ជូនមកឲ្យសួរចម្លើយហើយកំតិចក៏ពិតមែនក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនឲ្យដៃនេះ I know that was the answer, but what made you decide to change the content of these pills? ប្រដូវឆ្នាំបែបនេះទោះជាលោកដូររួមម្ដងក៏ដោយអ្នកទោសទាំងនេះក៏ត្រូវតែមុខជានឹងស្លាប់ហើយតែអញ្ចឹងខ្ញុំសួរកតាអ្វីដែលនាំឲ្យលោកដូរឆ្នាំអរគុណជំរាបសួរលោកប្រធានតែកិច្ចដំណើរការនៅសមភីមួយប្រធានសមភីមួយវាអត់ទៅធ្វើឃាតអ្នកទោសទាំងអស់នោះដោយដៃវាផ្ទាល់ទេវាមានយន្តការបោះគេ អ្នកណាអ្នកកំតិចអ្នកណាវាអ្នកពិនិត្យឯកសារអ្នកណារាយការណ៍ទៅខាងលើវាមានយន្តការបោះគេវាមានភារកិច្ចបោះគេច្បាស់លាស់ដូច្នេះប្រធានសមភីមួយវាអត់មានយន្តការទៅកំតិចមនុស្សដោយដៃវាទេបណ្ដំពូនួនមិនឲ្យដោយខ្លួនឯងដូច្នេះខ្ញុំបើឲ្យដោយខ្លួនឯងវាតលប្រដូវឆ្នាំកុំអាដៃនេះវាទៅសម្រាប់មនុស្សដោយដៃវាផ្ទាល់ All right, Mr. Witness. Let me go to the next subject. Let me take these excerpts from your evidence together. Mr. Witness, in your little folder, it is excerpts 17, 18, and 19. Mr. President, these are respectively E3/454. English UN 001-47603, Khmer 001-46661, French 001-49924, document E3/449, English UN 001-59557, Khmer 001-58840, French 001-58848, and the third document E3/357, English 002-429-36, Khmer 002-429-25, French 002-429-47. These are the three excerpts, Mr. Witness, that we read to you. It's a question about whether you ever saw torture tools that they saw at tools museum, such as the immersion basin. And then your answer is,
អរគុណជម្រាបប្រសាទលោកប្រធាននៅសម២1លោហុតដល់ថ្ងៃ7មករានេះគ្មានអាងជាមួយទឹកគ្មានអាផ្នែកក្តារខៀនហេតុទេសេះស្អីវិន័យសន្តិបាលដែលគេទៅសេះជាអក្សរនេះគ្មានហើយក៏គ្មានចំណារបស់យួននៅលើឯកសាររបស់សម២1ដែរឯចំណាយឯកសារក្រោយមកនេះ វាមានហើយខ្ញុំបានបដិសេធហើយនៅតាំងពីសម័យស៊ើបអង្កេតម្លេះជាមួយនៅសម័យស៊ើបអង្កេតខ្ញុំបានបដិសេធអាស្អីសវិន័យសន្តិបាលទាំង10ខខ្ញុំថាមិនពិតតែក្រុមអាស្រ័យលំអងសុរមិច្ចបានអ្នកឯងថាមិនពិតខ្ញុំថាអាចចំណុចទី8ហ្នឹងគេថាកុំអាង យកស្អីកម្ពុជាក្រោមមកធ្វើចម្លែកມັນឆ្លើយមិនបានទេខ្ញុំថាគ្មានទេស21អត់មានណែនាំពីរឿងទឹកដីកម្ពុជាក្រោមទៅដល់អ្នកសួរទេនេះជាគោលការណ៍ដែលខ្ញុំបដិសេធអាវិន័យសន្តិបាលទាំង10ខដែលគេខ្លែងក្លាយមកក្រោយនេះនៅក្នុងសម័យដែលគេកសាងសារមន្ទីរទួលស្លែងស្អីគេនេះ ឯអាងជាមួយទឹកអីហ្នឹងកុនប៊ីសូថតទៅផ្សេងណាឯចំណែកអាងជាមួយទឹកបោះផ្សាថាចាំក្រអុយវណ្ណៈគូទៅផ្សេងតាមពិតវាគ្មានអាងជាមួយទឹកទេហើយជាក់ស្ដែងមិនអីវាបាក់យល់ចំណាជាអក្សរយួននៅលើឯកសារស21ជាចាប់ក្រោយ 7មករា During your testimony, Mr. President, just for the record, because council didn't actually read the last quote from E3-357B, this annotation was simply someone writing on the cover page of this document in Vietnamese the word confession. That's all this annotation says that it's discussed in this E3-357. I think that's exactly what I read. មេធាវីបាទនេះគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំបានអាននេះខ្ញុំមិនដឹងថាលោកវិរិយារងអន្តរជាតិក៏សម្គាល់យ៉ាងដូចនេះទេក៏ប៉ុន្តែលោកសាកសីអាចនៅក្នុងពេលលោកលោកចៅទុតសំលួររបស់លោកចៅក្រមឡាវែងលោកបានបដិសេធពីបញ្ហាមួយចំនួនដែលត្រូវបានគេរកយកមកបង្ហាញនៅក្នុងឯកសារភាពយន្តអាល្លឺម៉ង់ how to be a welcome sign on one of the gates. A medical diary.
ដែល គេ អាន ចេញ មក អំពី កំណត់ត្រា អំពី ការ ប្រើ ប្រាស់ ថ្នាំ ពេទ្យ ហើយ លោក ប្រើ ថា គេ មាន គេ បន្លំ គេ ខ្លែង គេ ខ្លែង ទេ fabrications តើ លោក យល់ ថា នេះ គឺ ជា ការ ខ្លែង បន្លំ ឡើង ពី សំណាក់ វៀតណាម ឬ សាក់ ទាំង មក ទន់ ឡើយ តប អញ្ជើញ លោក សាក់ ប្រញ្ញារ អន្តរជាតិ Yes, Mr. President, we simply ask that if council is going to confront the witness with prior statements about this film and assertions of fabrications, that he give us the references, E3 and year-end references. Prosecution was in court. There's questions from Judge Laverne. Let's forget about those two East German documentaries. Is there anything else that you consider to be Vietnamese post-1979 fabrication? ខ្ញុំរៀបប្រសាសន៍លោកប្រធានខ្សែភាពយន្តអាឡម៉ង់ខ្ញុំតែបានឃើញក៏ប៉ុន្តែគេនាំខ្ញុំទៅសារមន្ទីរទួលស្លែងដល់ចៅក្រមម៉ាសែលឺម៉ុងហើយនឹងឯកឧត្តមយុបុនលេងទៅដល់តែឃើញអាងជាមួយទឹកដែលថាថាចាំហើយនឹងវណ្ណាត់ប្រឌិតឡើងដូចខ្ញុំបដិសេធនឹងបដិសេធរឿងហ្នឹងហើយខ្ញុំបដិសេធនឹងបដិសេធជាមួយនឹងចៅក្រមសឹកអង្កេត មានម៉ាសែលឺម៉ុងហើយនឹងឯកឧត្តមយុបុនលេងអត់បានបដិសេធជាមួយនឹងលោកចៅក្រមប្រវែងទេនេះច្បាស់លាស់ហើយចំណែកខ្ញុំយកគោលគំនិតបដិសេធនេះពីខ្សែភាពយន្តអាឡម៉ង់ណាខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាខ្ញុំអត់ដែលបានមើលភាពយន្តអាឡម៉ង់ទេហើយខ្ញុំសូមនិយាយបន្តិច អំពីខ្សែភាពយន្តដែលគេខ្លែងបន្លំខ្សែភាពយន្តដែលគេខ្លែងបន្លំគឺខ្សែភាពយន្តពោវ៉ាន់តៃបង្ហាញជូនតុលាការដល់ក្រោយមកទៅពោវ៉ាន់តៃខ្លួនឯងសុកចិត្តដកឯកសារនេះទៅវិញក៏ប៉ុន្តែអង្គជំនុំជម្រះយកមកសួរយ៉ាងណោះលោកជំទាវខាត់រាយថាគាត់ខំបញ្ចាំងរូបអាកូនក្មេងម្នាក់ស្រាប់ពងក្តោននៅនោះក៏សួរថាណានេះ ខ្ញុំសង្កេតមើលមុខជនរងគ្រោះនោះខ្ញុំឆ្ងល់បានឯងចង់បញ្ចប់ខ្ញុំថាសូមឲ្យការិយាល័យសហប្រតិញ្ញារស់ស្លាកបត្រស.21មកឲ្យខ្ញុំបញ្ជាក់អំពីម្ដាយនងចន្ទផលនេះឈប់ថ្ងៃសម្រាប់ដល់ចូលមកដល់នោះប្រតិអញ្ញាណែខ្មែរតាន់ស៊ីណារុងយកស្លាកបត្ររបស់ស.21មកបង្ហាញព្រឹកឃើញធម្មតារបស់នងចន្ទផលឈ្មោះនឹងមីងមុំយោ ត្រូវបានចាប់មកនៅសំភីមួយមែនខ្ញុំថាសុំទោសក្នុងចន្ទផលអ្នកឯងពិតជាមានទួលនីតិនៅក្នុងកុននឹងមែនអ្នកខ្ញុំទទួលស្គាល់ថាអ្នកឯងកំព្រាអត់ម៉ែអត់ឪមែនម៉ែឪណែឯងទៅស្លាប់នៅសំភីមួយមែននេះឯងចំណែកកុនបោះវ៉ាន់តៃធ្វើនឹងគឺជាការខ្លាញ់បន្លំ Let me, with your leave, Mr. President, go to the next subject. Maybe I can finish my questions until the break. Please go to documents for you 21 and 23, Mr. Witness. 21 is E3 slash 10,590. 10590 English 00329123 Khmer 00095727-703 French 00037 3 English year end 00398 18 look with the coupe and no late year and side to me ឡើងវិញទាំងអស់អ្នកបកប្រែបកមិនទាន់ទេ
Actually, I've given the interpreters the documents. Nguyen Chia was the third person. My response is the same regarding Tamok. He was behind Pol Pot, instigating Pol Pot on most every matter. I'd like to further clarify that Tamok was the person that implemented the genocidal regime. And in the other WRI, he said I noted there's mention of uncle number two, whereas at S21 we never called Nguyen Chia by that name, we called him brother number two. In one document you seem to be saying that Nguyen Chia was number three, but then changed it into number two. Why is that? Nguyen Chia was the number two, but he was the number three. บุคคลที่ 3 ឯកសារនឹងវាពិតមែនអញ្ចឹងឯកសារមួយដែលនិយាយថាបងពូនួនជាបុគ្គលទី 3ឯចំណែក ឯកសារដែលជាកំណត់ហេតុសួរចម្លើយនៅអវតកយើងនេះកំណត់ហេតុកាលសម័យស៊ើបអង្កេតនេះខ្ញុំឆ្លៃថាបងទី 9 បងនួនជាទី2បងនួនជាអលិខាអនុរងជាលេខាធិការរងទី1ជាអនុលេខាធិការទី1ខ្ញុំបញ្ជាក់ជាហោហែមខ្ញុំដូច្នេះខ្ញុំគិតថាចម្លើយដែលមាននៅក្នុងនេះខ្ញុំគិតថាអាចខ្ញុំច្រឡំតែករណីមួយនឹងក្នុងចំណោមករណីរົບសឹករົບរយករណីដែលខ្ញុំញាក់ឆ្លើយជូនតុលាការ Following up on this, are you aware of any documents that were recorded in the minutes of the identifying Nguyen Chia as number two? មានទងបដិវត្តគ្មានការប្រជុំឯណាមកនេះទេដសេថាបពុនួនជាបងទី2ទេពាក្យនេះដើមឡើយគឺកុយធួនកត់សរសេបងទី1បងទី2ជាទូទៅមុនដំបងយើងខ្ញុំមិនដែលឮពាក្យនោះទេឮតែគេហៅបងប៉ុលបងនួនបងប៉ុលបងនួន នៅខាងយោធាគេហៅបងខៀវគេហៅបង 89 ឬគេហៅបង 60 ដោយឡែកសំ 21 វាហៅបង 72
mean cars on the mountain jump. Now, Bill, they call two cut fly, cut link bounty mui, bounty pee. Pol Pot got your straw, Panka had no die. When you come, you take your straw, no pill, they'll two one drop and pill. May such an amari, got me tat. Cool bom nong bó a kuôn, some khăn cứ a ti mui nga ti pi. Cầm chắc a ti mui nga ti pi. Nee, some day bong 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 à hai bóng tìm mũi tìm bí dôn đó là bọc với ạ tìm mũi và thông chương ạ tìm bí tạm bất nơi không bạc của mình đi Campuchia nâng cả đôi tìm bóng mũi bóng vôn có thông chương bóng khíu tìm bóng bất đá tùm nó khí nếc nông rương ạ cách nát ai ạ ạ bó ạ bó ni nông bà nát đó khói máu nâng cách dô khơi nhàng mách chẳng bóng bó chẳng bóng bó nuôn ni này nó mà nói bà biết bóng tìm mũi tìm bí đối với này nhẹ nằm ạt bà bị bong tì mũi tì pí cứ nơi xong thì mũi cứ coi thuôn chậm lại bong coi thuôn ai chậm này riêng đi nơi không bắt cùng đi Campuchia gặp thập miến bà giang ngọc đài rồi bình cao pi sau na cá sạch hay cam lực muốn xuân nào cũng xuống nhầm không thả anh á tập cặp kế bây giờ thì chọn cái hai không bong cái cá hay một hộ bong cái lạch anh giờ thì chọn cái hai đó anh đang dựng gì cái này ổ chết bạc đôi chân này bọn tìm mùi tìm bì này không chùm đẹp bình chạc tìm mùi à đừng tìm mùi tìm bì này cứ coi thôn như này nằm ạt môn kì đôi chân này với riêng đá đó xong phê mùi hay nơi khăn cái tiết cho mình đăng tì ca để hai tìm mùi tìm bì này không bị thi bón mùi đó bằng bó có gió sọp xong rồi gặp hạ quất ách tục chế phó tăng đòi dựng bằng đó gọi mà này nòm khẳng lớn này nó ở chỗ bà biệt nâng bởi vì dùn miền lệ khẳng dùn có bốn tay nóng bạc tiếng ơ tì mũi và thông dân tì bia lệ khẳng thì gặp bạc phía tích của rút phía tràn thật nặng của rút thật lờ tu chăng bởi tích của rút mà châm bạc ní dặn ấy không xong bình chạy phần năng Mr. President, I would need half hour more after the break, and I think បាទអរគុណតម្រាមមិនអនុញ្ញាតឲ្យទេលោកប្រើប្រាស់ពេលវេលាលើសហើយគឺមានតែ 40 ទីបញ្ចប់ហើយហើយគឺខេកកម្ពុជាលោកនឹងអាចរួមវិភាកទីនសំខាន់ក្នុងការស្វែងរកការពិតក្នុងរឿងក្តីនេះហើយវត្តមានរបស់លោកនៅអវតកនេះលែងមានភាពចាំបាច់ទៀតហើយហើយសូមលោកមានសុខភាពល្អហើយមានអាយុយឺនយូរហើយនឹងបានទៅក្តីសុខហើយប្រកបឲ្យអនុរិយអឲ្យមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការរួមជាមួយនឹងបុគ្គលិកនៃអង្គភាពកងពារសាក់សីនិងអ្នកជំនាញ បច្ចុប្បន្ននេះអង្គមេធ្វើនីតិវិធីនៃការស្ដាប់នៅសារណាផ្ទាល់មាត់លើភាគីរបស់ភាគីឬសំណើសុំរបស់សហមិត្តវិការពីក្តីខៀវសំផនឬឯកសារ
អង្គជំរះសូមលើកថាកាលពីថ្ងៃទី22ខែមិថុនាឆ្នាំ2016អង្គជំរះបានទទួលនៅការជូនដំណឹងក្រៅផ្លូវការមួយតាមរយៈអ៊ីមែលពីក្រុមសមាជិកការពារក្តីខៀវសំផនដែលភ្ជាប់ជាមួយនឹងសំណើដែលមានជាភាសាបារាំងតែមួយហើយមេធាវីការពារក្តីបានបញ្ជាក់ថាដោយសារតែមានភាពបន្ទាន់នៃបញ្ហាមេធាវីសម្រេចបញ្ជូនសំណើនៃភាសានៃពាក្យសុំជាភាសាបារាំងមកអង្គជំរះនិងភាគីជ្រាបជំនុន ហើយមេធាវីនឹងដាក់សំណើសុំផ្លូវការនៅពេលដែលខ្លួនទទួលបានការបកប្រែជាភាសាខ្មែររួចរាល់ហើយនៅថ្ងៃទី24ខែមិថុនាឆ្នាំ2016នៅពេលរៀលល្ងាចម៉ោង ខ្លះនៃអង្គហេតុនៃការបោះសម្អាតទីក្នុងជាពិសេសមេធាវីការពារក្តីបានស្នើដល់អង្គជំរះឲ្យពិចារណាឡើងវិញចំពោះសាក្សីមួយចំនួននៃអង្គជំរះបានសម្រេចកោះហៅពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុនេះរួមទាំងដើមរងរដ្ឋវិនិយមួយរូបដែលនឹងត្រូវមកផ្ដល់ទៅខីកម្មនៅថ្ងៃនេះផងដែរហើយផ្អែកលើសេចក្តីសន្និដ្ឋានបញ្ជូនរឿងឲ្យស៊ើបសួរនិងដែលការដំណោះស្រាយមេធាវីការពារក្តីអះអាងថាក្រៅពីអង្គហេតុនៃការបោះសម្អាត នៅតាមទីតាំងផ្សេងទៀតអង្គជំរះមានយុត្តាធិការពេលវេលានឹងដែនដីកម្រិតត្រឹមតែអង្គហេតុនៃបោះសម្អាតទីក្នុងនៅភូមិភាគអដរចាស់គឺភូមិភាគកណ្ដាលហើយនឹងភូមិភាគអដរថ្មីក្នុងឆ្នាំ 1976និងនៅភូមិភាគបូពាក្នុងឆ្នាំ 1978 ប៉ុណ្ណោះហើយដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហានេះអង្គឲ្យបានឆាប់មុនពេលត្រូវបាន សម្រាប់ថាតើត្រូវស្ដាប់សក្តិកម្មដើមម្ដងរដ្ឋវិនិយ៍និងអ្នកជំនាញឬអង្គហេតុនេះឬក៏ត្រូវពន្យាពេលសិនឬយ៉ាងណានោះអង្គជំរះតឡាដបងកាលពីថ្ងៃទី23ខែមិថុនាឆ្នាំ2016បានជូនដំណឹងដល់ភាគីនានាអំពីចេតនាក្នុងការស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់របស់ភាគីលើសំណើសុំបន្ទាន់របស់ក្រុមមេធាវីការពារក្តីខៀវសំផនលើថ្ងៃនេះហើយបន្ទាប់ពីចប់ការស្ដាប់សក្តិកម្មសាក្សីកាន់កៅអ៊ីហើយដូច ហើយដោយសារតែសំណើសុំរបស់ក្រុមមេធាវីការពារក្តីខៀវសំផនជាផ្លូវការដែលមានពីរភាសាហើយទើបតែដាក់មកអង្គជំរះនៅការវិលងាចថ្ងៃសុក្រទី24ខែមិថុនាឆ្នាំ2016ហើយដូច្នេះអង្គជំរះសូមផ្ដល់វិធានការជូនទៅក្រុមសហមេធាវីការពារក្តីខៀវសំផនដើម្បីធ្វើការបង្ហាញដោយសង្ខេបនៅសំណើសុំរបស់ខ្លួនជាមុនសិនមុននឹងផ្ដល់វិធានការជូនទៅភាគីដទៃទៀតដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងសារណានៃសំណើសុំរបស់ខ្លួន Bonjour, Monsieur le Président. Je vous remercie. Je vais effectivement résumer notre requête. Je tiens quand même à préciser que notre requête n'est pas une requête en reconsidération pour le moment, c'est une requête en clarification qui vient à la suite d'une décision du 25 mai 2016 de la Chambre, notamment, où elle indique qu'elle souhaite entendre la déposition de TCW 1005, qui est un témoin qui a été demandé par l'accusation, en disant, alors même que nous nous étions opposés à la comparution de ce témoin en disant que son témoignage ne rentrait pas dans le champ du procès 022. Et la Chambre a, comprenant la motivation de l'accusation, indiqué qu'elle estime que ce témoignage rentrait dans le champ parce que ce témoin allait parler de purge à cracher. À la lumière de cette motivation de la Chambre que s'est posée la question de savoir ce que la Chambre entend par ce qu'elle comprend de sa saisine en matière des purges internes, compte tenu du fait que nous avons, en analysant pour la préparation de ces audiences sur les purges, nous sommes rentrés à nouveau dans le détail et du réquisitoire
introductif de l'ordonnance de clôture et évidemment de la décision de disjonction de la Chambre de 2014 et que de notre analyse de tous ces documents, on ne comprend pas comment la Chambre a pu motiver sa décision du 25 mai 2016 en disant que le témoignage de TCW-1006 parce qu'il évoquait des purges dans le secteur autonome de Kratier 505 qui ne fait pas partie de la zone géographique dont il est question dans l'ordonnance de clôture et dans les autres textes que j'ai cités, nous n'avons pas compris la décision de la Chambre. C'est pour ça que nous faisons cette requête en demande de clarification pour que ce soit bien clair, évidemment, ce qui sous-tend notre requête. Et la règle 98.2 du règlement intérieur qui dit que la Chambre ne peut statuer que sur les faits qui sont mentionnés dans la décision de renvoi. De fait, nous avons dans le cadre de ces écritures E420 détaillé tout ce qui figurait à la fois dans la saisine initiale du réquisitoire introductif des procureurs. Nous avons détaillé également les paragraphes de l'ordonnance de clôture évoquant ces purges. Je dois faire d'ailleurs une précision sur ce point, à savoir que les purges ne sont pas un crime en tant que tel. Les purges, c'est un vocable qui a été utilisé les couches d'instruction dans le cadre de la rédaction de l'ordonnance de clôture. Mais à chaque fois, les purges ne s'entendent pas comme un crime. En soi indépendant, c'est toujours en lien soit avec un centre de sécurité, soit avec un site d'exécution, et notamment, nous l'avons détaillé dans nos écritures, des sites qui sont en rapport avec, parfois, l'aéroport de Kampong Chhnang, au Kamseng, ou les coopératives de Tramcock. Je cite ces trois site en particulier parce que, évidemment, je me concentre sur votre décision de disjonction qui a évoqué ces sites. Donc, à la lecture croisée du réquisitoire introductif, notamment les paragraphes 42 et 71 sur réquisitoire introductif, l'ordonnance de clôture qui évoque les purges dans les paragraphes 192 à 203 de cette ordonnance de clôture, mais également sur la qualification juridique, puisqu'il faut lire à la fois l'ordonnance de clôture sur les éléments factuels et à la fois l'ordonnance de clôture sur la qualification juridique. Et là, il s'agit des paragraphes 1327 à 1576. Donc, lorsque l'on lit tous ces textes de façon combinée, y compris les notes de bas de page de ces documents, nous avons, en matière de purge, une saisine qui normalement est cantonnée aux événements de la zone nord en 1976, aux événements de la zone est en 1978, avec cette précision que les faits sont en rapport avec S21, et, comme je le disais tout à l'heure, d'autres passages de l'ordonnance de clôture qui mentionnent les purges, et compte tenu de votre décision de disjonction de mai 2014, nous avons trois sites où l'on peut évoquer ces purges: l'aéroport de Kampong Chhnang pour la division 502 en 76 et en 77, ça c'est le paragraphe 387 de l'ordonnance de clôture. Au Kamseng, pour la purge des cadres de rang inférieur et des combats ordinaires de la division 801 en 77, ça c'est le paragraphe 614 de l'ordonnance de clôture. Et enfin, dans les coopératives de Tramcock, pour les faits en lien avec une réunion de 77 ou 78 qui sont évoqués dans le paragraphe 309 de l'ordonnance de clôture. Je fais ce résumé en expliquant à chaque fois que je vous renvoie évidemment à nos écritures, et aux notes de bas de page et à toutes ces aux détails de ces faits que nous avons évoqués. Mais en tout état de cause, la saisine de la Chambre ne peut pas aller au-delà de ces points. Or, et c'est notre préoccupation, et c'est pour ça que nous faisons cette demande de clarification à ce stade-ci, puisque ça va conditionner
quelle est la portée des interrogatoires des parties lorsque les témoins et la partie civile qui sont convoqués sur ce segment vont venir. Nous avons besoin de comprendre comment, alors que nous avons cette analyse de réquisitoire définitif de l'ordonnance de clôture avec tous les paragraphes que j'ai cités, nous voulons comprendre comment la Chambre a pu considérer dans la motivation pour faire venir le témoin TC-1005, comment elle a pu considérer que Cratier, qui n'est absolument pas dans les textes tels que je viens, dans les documents de procédure tels que je viens de vous les rappeler, comment la Chambre peut se considérer saisie de ces faits de purge à Cratier. C'est une préoccupation qui est d'autant plus importante que, comme nous l'avons également dit dans les Écritures, lorsqu'on s'attache à voir la liste des témoins que la Chambre souhaite faire appeler sur les purges, lorsque on se rend compte qu'il n'y a que trois témoins sur les six témoins plus la partie civile qui sont appelés, il n'y a que trois témoins qui étaient mentionnés dans l'ordonnance de clôture dans notre procès 2 et que tous les autres témoins et un grand nombre de déclarations qui sont considérés par la Chambre dans le cadre de ce sous-segment sur les purges, eh bien, tous ces éléments viennent d'autres procédures d'instruction. C'est 3 et les 4. Et là, on est vraiment dans ce que nous craignons depuis le départ, à savoir que, sous couvert de faire venir des éléments d'une autre procédure pour compléter ou préciser, on se retrouve à avoir une extension de la saisine de la Chambre de facto qui ne correspond absolument pas à l'esprit de la règle 98.2 et surtout aux éléments que je viens de rappeler sur ce qui figure dans l'ordonnance de clôture et qui constitue la saisine de la Chambre. Donc je sais que c'est un petit peu complexe à résumer en si peu de temps, mais en gros, la question que nous posons aujourd'hui, c'est qu'est-ce que la Chambre considère comme étant sa saisine? Vous avez eu notre version et notre compréhension de ce qu'était votre saisine. Et lorsqu'on regarde d'ailleurs l'annexe que vous avez donnée en même temps que votre décision de disjonction, on a l'impression que vous êtes également dans cette même compréhension. Mais lorsque l'on voit la motivation que vous avez donnée récemment sur le témoin 1005, on se pose des questions. Alors, je ne parle simplement que du témoin 1005 parce que sur les autres témoins qui sont également mentionnés dans notre requête, nous avons simplement fait un résumé sur ce qui est attendu de leur déposition. Mais nous n'avons pas encore la motivation exacte de la Chambre sur les raisons pour lesquelles vous appelez ces témoins-là. Donc, je ne peux pas élaborer sur le raisonnement de la Chambre sur la raison pour laquelle vous appelez ces témoins. Mais pour nous, c'est très très clair que la saisine de la Chambre, c'est les faits de la zone nord en 76, les faits de la zone est en 78 et tout ce qui est en lien avec S21, Phnom Kraul et les autres sites qui correspondent à ce que j'ai indiqué tout à l'heure sur les sites que vous avez considérés comme étant dans le champ du procès 2-2 dans le cadre de votre ordonnance de disjonction. Donc, nous sommes perplexes et inquiets face à ce que nous avons l'impression être une extension de la saisine de la Chambre par rapport à ce qui est prévu dans l'ordonnance de clôture. Donc, voilà en résumé la position de l'équipe de consentement et la demande de clarification que nous adressons à la Chambre. បាទអរគុណជាបន្តនេះបាទផ្ដល់លោកការជូនទៅសហមេធាវីការពីក្តីលោកនុនជានៅមេធ្វើការឆ្លើយតបឬក៏ធ្វើការកត់តម្កល់ចំពោះសំណើសុំរបស់ក្រុមមេធាវីការពីក្តីលោកខៀវសំផននេះប្រសិនបើមាន មេធាវីកូពេ បាទលោកប្រធានខ្ញុំ I think we ខ្ញុំគិតថា
agree almost in its entirety with what Khmer Sampon is saying. It is indeed true, as rightfully said, that internal purges between Bangladesh and Myanmar are always due in our submissions are not crimes as such. I don't internally purges. ដោយ សារ ថា អំពើ នោះ គឺ គេ បោស សម្អាត មនុស្ស នៅ ក្នុង ជួបាក់ មិន មែន ជា បទ អក្រិត ប្រជា មនុស្ស ជាតិ ឬ ក៏ បទ អក្រិត ផ្សេង ទៀត ទេ វា ជា អំពើ នៃ ការ កំណត់ ប្រភេទ នៃ ហេតុការ តែ ប៉ុណ្ណោះ ទេ ដូច្នេះ យើង ទទួល ស្គាល់ ថា ពាក្យ នេះ គឺ ជា ពាក្យ មួយ ដែល យើង ដាក់ នៅ ក្នុង អភន្តរៈ ប៉ុន្តែ យើង ត្រូវ តែ ឲ្យ ច្បាស់ ថា តើតើ ការ បោស សម្អាត ដែល ថា ក្នុង ពាក្យ ការបោះសម្អាតផ្ទៃក្នុងនេះមិនមែនជាបទអក្រិតទេដោយបានបញ្ជាក់ឬបញ្ហាបែបនេះគឺថាតកតងនឹងបញ្ហានេះដែរខ្ញុំមិនយល់អំពីតលហីករបស់ដើមម្ដងមេធាវីដើមម្ដងរ៉ាវេនីនៅក្នុងការឆ្លើយតបទៅនៅក្នុងសេចក្តីសន្និដ្ឋានរបស់យើងតកតងទៅនឹងការ បះបោបញ្ហាតកតឹងនឹងការបះបោនោះតែអ្វីដែលខ្ញុំចាំច្បាស់នោះគឺថាយើងនិយាយថាការបោះសម្អាតនៅភូមិភាគពីយប់មិនមែនជាស្ថិតនៅក្នុងផ្នែកនៃនៃការដំណោះស្រាយហើយសាក់សីដែលមកពីភូមិភាគពីយប់និយាយអំពីហេតុការណ៍នានាដែលនៅក្នុងភូមិភាគនោះគឺ ហើយมันមានភាពពាក់ព័ន្ធនេះជាការអាងរបស់ពួកគាត់ How called the defense case of Tong Tung Panha Katnay Bah Metavi Kism Ponum? We do cheer Bahyan Katnay Bahyan Chim Tapan Tai Yung, Penet Kuin Ta Kam, but Tok Nayaka Bah, some at the Kanoniku, we mean Sarat some can jets Dinah Chimpo, Trusday Kapir Bahyan Kyum, Pipru, Vichipnai Nay Tel Haikor Bahyan Kyum, the Ta. អ្នកដែលគេចាប់ខ្លួននោះដោយសារថាពួកគេគេចោទថាមានការរៀបចំបង្កើតផែនការធ្វើរដ្ឋប្រហារលក្ខណៈលក្ខគឺមូលហេតុដែលគេចាប់នៅពេលនោះយើងយល់ថាវាប្អាយលើអំពើរបស់គេអញ្ចឹងក៏យើងត្រូវតែយល់ឲ្យច្បាស់អំពីថាតើមូលហេតុនៃការចាប់ខ្លួនមនុស្សភាគច្រើននៅភូមិភាគពីយប់ ដែលយើងមកសមភ័យមួយនោះក៏ដូចមិនដេចអញ្ចឹងគឺថាយើងទោះបីជាយើងខ្ញុំមិនជំទាស់ពីការបង្ហាញខ្លួនសាក់សីនឹងដែរក៏ប៉ុន្តែយើងខ្ញុំនៅតែយល់ទាំងស្រុងថាមេធាវីខៀវសំផនលើកឡើងនឹងគឺជាមូលហេតុត្រឹមត្រូវពីព្រោះគឺថាការបោសសម្អាតទីក្នុងខ្លួនឯងនេះគឺវាមិនមែនជាបទអុក្រិត នៅការប្រើពាក្យតែមួយប៉ុណ្ណោះនឹងទេដូច្នេះនេះជាសេចក្តីសង្កេតរបស់យើងខ្ញុំលោកធានបាទអរគុណហើយអញ្ញាស់ផ្ដល់លិខិតជូនទៅក្រុមសាភិញ្ញាដើម្បីធ្វើសារណាតបទៅនឹងសំណើសុំរបស់ក្រុមសាមិទ្ធិវិការពាក្យក្តីលោកខៀវសំផន Thank you, Mr. President, Your Honors. Perhaps to be brief, it might help to go directly to the summit of this witness. ខ្ញុំបានជំទាស់ហើយយើងមិនយល់ពីមូលហេតុនៃការជំទាស់ទេប្រហែលទៅលើសេចក្តីសង្ខេបដែលសាភិញ្ញាដាក់ជូនតឡាកាសិស្សបានរៀបរាប់អំពីមន្ទីររបស់គាត់នៅខេត្តកោះចេះបានទទួលលិខិតមកពីមន្ទីរ 11 from Kajusan and the Nom Oi Hamedong Nom Dap Mui Hanu Kong Pul Summary goes on to say that the S21 intercept. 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 S21
ក្នុងមន្ទីរបំបីរយឆាតដែលក្នុងករណីនោះមានលិខិតចេញពីមន្ទីរនេះទៅហើយអាចនឹងច្បាស់ណាស់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការទួលខុសត្រូវរបស់គាត់ហើយនឹងមានបង្ហាញពីភស្តុតាងដែលជាភស្តុតាងកំណត់គោលនយោបាយប្រឆាំងនឹងខ្មាំងឬក៏សត្រូវផ្ទៃក្នុងបកក្នុងជួរបកជាដើមនោះប្រតិការជនទៅក្រុមសហមន្ទីរនៅមុខតំណែងដើមនឹងរដ្ឋបាលវិនី Merci, Monsieur le Président, et bonjour à tous. Je vais simplement expliquer oralement ce que nous avons déjà expliqué par écrit dans deux réponses que nous avons faites aux requêtes de témoins additionnels de Nun Chia. Et je cite ici les documents E391-1 au paragraphe 14. Il s'agit d'une réponse que nous avons déposée le 4 avril 2016 et la réponse E391-1 dans son paragraphe 15, qui est une réponse que nous avions déposée le 21 avril 2016. Et il me paraît important de préciser oralement, puisque je crois que le conseil de Nun Chia n'a pas compris ce que nous avons dit dans ces réponses. Ce que nous disons, c'est la chose suivante. La Chambre est saisie de deux types de faits. Elle est saisie de faits qui lui permettra de caractériser le cas échéant l'existence de politiques dans le cadre de l'entreprise commune et pour le segment qui nous concerne la politique de rééducation des mauvais éléments et l'élimination des ennemis, dont vous êtes saisi de faits qui vous permettront, le cas échéant, de caractériser l'existence d'une politique. Et vous êtes également saisi de faits qui vous permettront de caractériser, le cas échéant, l'existence de crimes pour lesquels Nun Chia et Kyo Sampan comparaissent devant vous. En ce qui concerne les crimes, nous sommes clairs que ces crimes sont limités aux trois centres de sécurité qui ont été mentionnés par le conseil de Kyo Sampan, à savoir Phnom Krau, Okhonsaeng et S21. Donc là, on parle bien des crimes pour lesquels les accusés sont jugés dans ce procès. En ce qui concerne la caractérisation de l'existence d'une politique, notre point de vue est que la Chambre est saisie de faits qui se rapportent aux purges du Nord et de l'Est uniquement. Ceci étant dit, il est un fait que certains des témoins peuvent être pertinents pour d'autres segments du procès, et notamment le segment lié au rôle des accusés et à l'entreprise criminelle commune. Mais pour résumer, quand il s'agit des politiques de rééducation des mauvais éléments et l'élimination des ennemis, vous êtes saisi de faits se rapportant aux purges du Nord et de l'Est. Et quand il s'agit de crimes, découlant de la mise en œuvre de cette politique, vous êtes saisi uniquement de crimes à Phnom Krau, Okhonsaeng et S21. C'est notre compréhension de votre saisine et nous nous en rapportons sur le fait de savoir si les témoins que vous avez audiencés sont pertinents pour ce segment et dans quelle mesure ils sont également pertinents pour le rôle des accusés et l'entreprise criminelle commune qui doit venir en fin de procès. Merci, Monsieur le Président. Je vais simplement merci, Monsieur le Président. Quelques mots en réponse. D'abord, une
courte réponse à Monsieur le procureur international. Je pense qu'il y a un problème de compréhension de notre demande. Nous avons fait une demande de clarification. Oui, c'est vrai que nous étions opposés à 2005, mais la Chambre a rendu entre-temps une décision. Donc, nous ne pouvons pas faire appel. Donc, notre demande n'est pas une objection à la comparution de ce témoin, mais plutôt une demande de clarification, parce que je rejoins en partie ce que indique la consoeur, il va y avoir une question de comment on va interroger ces témoins et pourquoi. Donc oui, nous avons avec ma consoeur des parties civiles une analyse similaire sur ce qui est les faits dont vous êtes saisi en ce qui concerne la zone nord et la zone est. Maintenant, revient toujours cette question récurrente sur si ce n'est pas dans le champ du procès, pourquoi est-ce que c'est pertinent et dans quelle mesure vous avez utilisé la preuve et à quelle fin. Et donc c'est sur ce point-là que nous avons une grave interrogation parce que, comme je vous l'ai dit, nous n'avons pas encore votre motivation sur le reste des témoins que vous avez audiencés en vue de leur comparution sur ce sous-segment. Mais il y a un problème si on en croit les résumés par rapport à la saisine. Je vous indique que l'on parle de l'ECC et du rôle des accusés par la suite, il n'y a pas de souci. Mais enfin, si à chaque fois parler du rôle des accusés et de leur éventuelle culpabilité sur tel ou tel point revient à évoquer des faits qui ne sont pas dans l'ordonnance de clôture, qui ne sont pas contenus dans le cadre de votre décision de disjonction. Alors là, on a un vrai problème procédural qui est-ce qu'on peut faire fi de la règle 98.2 du règlement intérieur disant qu'on ne peut pas statuer sur des faits qui ne sont pas mentionnés dans la décision de renvoi. Et deuxièmement, à quoi ça sert si vous devez sortir systématiquement de votre décision de disjonction, à quoi ça sert de faire une décision de disjonction? Donc, c'est deux questions qui découlent des observations de ma consoeur. Donc là, il y a un vrai problème procédural sur lequel nous vous demandons votre éclairage parce que ça va sous-tendre la manière dont nous allons pouvoir, en tant que partie, et interroger les témoins à venir, et évidemment objecter si nous estimons que telles questions sont en dehors du champ du procès.
បាទហើយអង្គជំរះអរគុណចំពោះមតិយោបល់របស់ភិក្ខុពពាន់ដែលបានធ្វើសាសនាតបទៅនឹងសំណើសុំរបស់មេធាវីការពីក្តីលោកខៀវសំផនសូមឲ្យបំភ្លឺនៅបញ្ហាពពាន់ដែលបានបង្ហាញនៅក្នុងឯកសារ ភិក្ខុដែលបានម្ចាស់សំណើហើយនឹងភិក្ខុពពាន់បានជ្រាបប៉ុន្តែអង្គជំរះសូមកត់សម្គាល់ថាដោយសារស្ថានភាពបញ្ហានេះគឺមានលក្ខណៈស្មុគស្មាញហើយគួរផ្សំជាមួយនឹងសំណើសុំដែលទើបដាក់ចុងមកកាលពីចុងថ្ងៃសុក្រនៅសប្តាហ៍មុនហើយយើងមកធ្វើជាបន្ទាន់នៅពេលនេះដូច្នេះគឺអង្គជំរះត្រូវការពេលវេលាពិនិត្យពិចារណាឲ្យបានសមស្របមុននឹងចេញសេចក្តីណែនាំឆ្លើយតបទៅនឹងបញ្ហានេះ ដូច្នេះអង្គជំរះមិនអាចធ្វើសកម្មភាពស្ដាប់សក្ខីកម្មដល់ម្ដងរដ្ឋនីយដែលមានហាសនាម PTC-RW 236 PTCP 237នៅក្នុងថ្ងៃនេះបានទីអង្គជំរះសម្រេចថាសកម្មការនៅថ្ងៃនេះគឺសម្រេចផ្អាកកិច្ចដំណើរការសកម្មការទ្រឹមនេះសិនហើយនឹងសកម្មការលើកទៅបន្តធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកថ្ងៃអង្គារទី 28 ខែមិថុនាឆ្នាំ2016ចាប់ដើមពីម៉ោង 9ព្រឹក ហើយសកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះផ្អាកតែនេះហើយលើកទៅធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកណាអ្នកបកប្រែភាសាខ្ញុំច្បាស់លាស់គឺធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកថ្ងៃអង្គារទី 26 ខែមិថុនាឆ្នាំ2016ចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង 9ព្រឹកដោយច្បាប់ដងអញ្ចឹងហើយសកម្មភាពនៅថ្ងៃស្អែកនេះអង្គជំរះនឹងធ្វើសកម្មភាពស្ដាប់សក្ខីកម្មដែលម្ដងរដ្ឋបាលនេះ PTCCP 236តាមកម្រិត ការវិភាគដែលបានគ្រោងទុកដែលមិនបានធ្វើសកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះនឹងគឺលើកទៅបន្តធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកហើយអង្គជំរះបង្គាប់ឲ្យអនុរិយមន្ត្រីឃុំឃាំងនាំខ្លួនជនជាប់ចោទតាំងពីរូបត្រឡប់ទៅកាន់មន្ត្រីឃុំឃាំងអបតកវិញចុះនិងបង្គាប់ឲ្យនាំខ្លួនគាត់ត្រឡប់ចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃស្អែកវិញឲ្យបានមុនម៉ោង 9ព្រឹកដែលឡែករដ្ឋបាលតុលាការរំរួមជាមួយនឹងបុគ្គលិកអង្គភាពកងពីសាធិនិងអ្នកជំនាញជូនដើមម្ដងរដ្ឋរំនីទៅកន្លែងដែលគាត់ថ្នាក់នៅវិញហើយនឹងឲ្យជើងគាត់មកចូលរួមផ្ដាប់ផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅថ្ងៃស្អែកឲ្យបានមុនម៉ោង 9ព្រឹកសម្រាប់ចុះសូមចេញក្រោកឈរ